عندما تستجيب الإسعاف للبلاغات تستجيب الإنسان يكون في أمس الحاجة للرعاية الصحية، يكون المريض أو المصاب وذويه في حالة نفسية صعبة. هاشم 1 هاشم 2 3 هاشم 2 3 أجب. تلقى سيارة الإسعاف البلاغ من غرفة العمليات المركزية، ثم تتجه للموقع. طبعا احنا عندنا نوعين من المركبات حاليا في الخدمة. مركبة الإسعاف اللي هي تكون على شكل فان داخلها سرير، توزيع متكامل للأجهزة والمعدات، وأيضا عندنا سيارة المستجيب الأول. ارسل عاصف باتجاه موقع البلاغ حاليا. وين موقع البلاغ حاليا؟ منطقة كيس من اوكي. دورها انها توصل بشكل اسرع او تقدم دعم الاسعاف المتقدم. عند وصولها تتعامل مع الحالة، إذا كانت تستدعي النقل إلى المستشفى تنقلها إلى المستشفى. دور الإسعاف ما يكمن فقط أنه ينقل المريض، يقدمون أيضا سلسلة من العلاجات. دائما نقول الوقاية خير من العلاج. احنا موجودين وبالخدمة دائما، ونتمنى انهم ما يحتاجوا لنا. نحن في مدينة أبو ظبي تتقارب عندنا البلاغات موزعة ما بين حوادث أو إصابات وحالات مرضية. الإنسان بشكل عام روحه غالية، راحة البال اللي نكون فيها والسعادة اللي يشعر فيها هذه تأتي كلها من إنقاذ أرواح الناس. دائما نخطط للأسوأ، فمن مهامي واجباتي أني إذا شفت أي حالة طارئة أسعف الشخص حسب الوضع اللي نكون فيه. رسالتي إلى المجتمع هي الاهتمام بصحتهم والحرص على العادات الصحية السليمة، فالوقاية خير من العلاج. وإدارة الإسعاف بطواقمها الطبية جاهزة للاستجابة للحالات الطبية الطارئة في حال الحاجة إليها، لنصل إلى مجتمع آمن وسليم. وكانت الطفلة اللي بيدي يمكن أصغرهن هي الطفلة الأخيرة اللي فقدت النمط. في يوم من الأيام أنا كنت أتدرب وكان مستواي مسعف أساسي، وصادف أن في حادث وكانت الطفلة اللي بيدي يمكن أصغرهن هي الطفلة الأخيرة اللي فقدت النمط. حسيت في وقتها أني أنا ما قدرت أعطي كل شيء ممكن أعطيه لسبب من الأسباب أن مستوى تدريبي وتعليمي، وهذا الشيء اللي خلاني أطور من نفسي. عندما تستجيب الإسعاف نحن إدارة متخصصة في التعامل مع المواد الخطرة. السي للكيميكال، والبي البيولوجي، والار راديشن، والان نيوكلير.
التعامل مع حوادث اللي تحتوي المواد الكيميائية البيولوجية والإشعاعية والنووية. وللأسف اللي الحوادث اللي صارت للمجتمع سواء كان تسرب غاز في بيت أو استنشاق مواد خطرة مبيدات حشرية في بعض المنازل وراحت ضحايا أطفال أبرياء. طبعا البروسيس يبدأ من تلقي البلاغ، طبعا تتجهز الآليات، تجهز الفرقة. تتحرك إلى مكان موقع الحادث. جيد السلام عليكم. حاضر بالطريق الآن لموقع الحادث. طبعا نبدأ بالطوق الأمني وبعدين نكشف على نوع المادة اللي راح يتعامل معها الفريق، سواء كانت في الحالة الصلبة الغازية أو السائلة. كل فرد في المنظومة مزود ببدلات حماية شخصية. طبعا في المزارع هم أكثر الناس عرضة تقريبا لهذه، لأن أكثر المبيدات الحشرية تستخدم في المواد الزراعية والأسمدة كذلك. غازات، هاي الغازات تعتبر سامة، ممكن تكون قاتلة في أغلب الأحيان. بعد عملية الكشف يتم التعامل مع الحادث. القطاع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. دقائق إن شاء الله حضور الكريم، مرحبا بكم، صبحكم الله بالخير والنور والسرور وأهلا وسهلا بكم، وإن شاء الله أن تأخذون الفائدة المرجوة من هذا المؤتمر. ربي يطول أعماركم ويحفظكم. نحن إن شاء الله دقائق وينطلق الحفل، في انتظار راعي الحفل قائد عام أبو ظبي، ومرحبا بالجميع. طبعا أنا أجرب الميكروفون لكن حبيت إني أرحبكم بدل ما نسوي تيست 1 هاي الحركات اللي يسوونها دائما. مرحبا بكم وصباح الخير. هؤلاء يتعاملون مع الضحايا أحيانا الموتى. طبعا الميدانيين يواجهون كثير من التحديات، يعني يشاهدون كثير من الحوادث تكون شديدة ومروعة، قد تترك آثار عند البعض. البرنامج هو برنامج للتحصين والدعم النفسي لطواقم الطوارئ، كرس جهد كبير إلى كيف نحصن هاي الطواقم اللي تتعرض لهذه المشاهدات الكارثية. هؤلاء اللي يجون في هذه الدورات كلهم ميدانيين، فيجون بخبراتهم، يجون في ويتكلمون عن الممارسات وكيف تعاملوا مع هذا البلاغ وذلك الحدث وكم كان عدد الضحايا. على أساس بس نبين غالبا ما نستخرج نحن المتغيرات تعطيك إيحاء بأن في هناك شيء غير طبيعي، كان على مستوى العملياتي الميداني أو إذا كان على مستوى الأشخاص. على سبيل المثال زمن الاستجابة، نلاحظ شو أسباب هذه المتغيرات وكيفية وضع الحلول للتعامل معها بحيث أنه ينعكس على الأداء المؤسسي وكيف نرتقي فيه. كيف نتعامل مع الحوادث والحوادث يصير فيها أطفال؟ يكون عندنا ضغط نفسي أو خوف على أطفالنا في السيارة. أنا عن نفسي صراحة بعد ما أشتغل في حادث في أطفال ارتباك نفسي في جسمي، أخاف على عيالي. كيف أتعامل مع الحادث؟
بعدها طبعا شو اذا كان مثل الاطفال تقيدنا بالموضوع. احنا نمزج النظرية مع التطبيق، جلسات عصف ذهني كثيرة، ونتكلم عن الحوادث. احنا عندنا البرنامج مالتنا هو 30 ساعة معتمد من الأكاديمية الأمريكية للحوادث، قد احنا ننفرد به على مستوى المنطقة. نبين لهم أهمية العمل الإنساني في المقام الأول اللي هم قاعدين يقدمونه وخدمتهم للمجتمع، ودائما ما نقول إن نحن جنبكم ومعاكم في النهاية، لأن هذا ينصب لمصلحة المجتمع، وأيضا يعكس الأداء المؤسسي الموجود عندنا في شرطة أبو ظبي. عملنا عمل إنساني بحت. التدخل السريع يختص بكافة شؤون الإطفاء ومكافحتها. مهامنا الرئيسية هي الاستجابة لكافة بلاغات الحريق التي تحدث في أي مكان ضمن نطاق الاستجابة. تتكون الإدارة من 9 مراكز في المجال الجغرافي، بحيث أن عدد مركزين في العين وعدد مركزين في المنطقة الغربية أو منطقة الظفرة، وباقي المراكز تتواجد في إمارة أبو ظبي. هذه في المدرسة عندنا دخان يعني ممكن يعني توصلوا عندنا في القبو. لما يكون هناك عندنا حالة حريق في أي منطقة، تقوم غرفة العمليات بإبلاغ المركز المعني القريب من هذا، فعندنا سرعة الاستجابة. كل ما كان الوصول إلى مكان الحادث أسرع، كل ما كان عدد الإصابات أو عدد الوفيات لا سمح الله يكون أقل. الحريق ممكن أن ينتشر بشكل كبير في ثواني. تدريبات التدخل السريع نتدرب على كيفية إطفاء الحرائق في المباني الشاهقة، الحرائق اللي هي في الأنفاق أو في أماكن يصعب الوصول إليها. رجل الإطفاء له بدلة خاصة مقاومة للحريق، يتم التدريب عليهم. بعد ذلك يتم اختباره بشكل بدني من خلال اقتحام الحريق باستخدام اللي هو خراطيم المياه. المتدرب يحاول انه يتعلم كيفية استخدام هذه الأهواز. وردنا بلاغ من البلاغات ان تكثف دخان في احد البنايات السكنية. فعلى الفور الفرقة استجابت وتحركت الى موقع الحادث، وكإجراء روتيني نعمل ان نقوم بتمشيط البناية باكملها للتأكد من خلوها من السكان. اكتشفنا ان في مع اطفالها ال5 مقفول عليهم الباب، فعندما علمنا ان العائله هذه موجوده وفرنا القوه باسرع وقت ليحملون اطفالها وناخذها بمأمن الى خارج البلد. بحد ذاته هذا نجاح للمهمه باكملها. يعتبر فصل الصيف يعني موسم خصب بالحرائق، بحيث ان الحراره تكون عاليه. الأمن والسلامة من أحد الأهداف والأولويات الموجودة في القيادة العامة لشرطة أبو ظبي. العمل هو فعلا جدا خطير، لأنك تخاطر بروحك وبحياتك من أجل إنقاذ الآخرين، لكن ردة الفعل التي تلقاها من الجمهور ومن اللي كان يمكن أن يتضرروا من الحادث، على سبيل المثال أنك تنقذ له ولده أو بنته أو رجل كبير في السن أو حرمة كبيرة في السن، ردة الفعل هذه تزيدنا حافز أكثر وأكثر وأكثر لبذل أقصى جهد يمكن أن نبذله.
هذه اللي في الميدان أهلنا وعيالنا وإخواننا. معهد الطوارئ والسلامة العامة يضم 5 تخصصات: التدريب الطبي والتعليم المستمر، التدريب على الإنقاذ في المسطحات المائية، التعامل مع حالات المواد الخطرة، بحث والإنقاذ، التدخل السريع. Remember guys, you have 10 seconds between the chest compressions and the ventilations. Only 10-second window. التدريبات تبدأ بمهارات على كيفية التعامل مع الإصابات، ويتم تدريب على مهارات الإسعافات الأولية كبداية للبرنامج التدريبي الشامل. بعد اجتاز الموظف الفحص الطبي تكون هناك دورة متخصصة في مجال الأطفال. من البداية نحن نتجهز أن نحن نكون على أتم الاستعداد بلياقة بدنية عالية. يتم إخضاع الإطفائيين في بعض المواقع لتمارين قاسية. ليش؟ لتقوية لياقتهم البدنية، يعني يضطر أنه يشيل معداته ويصعد مثلاً باستخدام السلالم إلى الطابق العاشر. اليوم المسعف اللي يعمل في الميدان يكون مؤهل من ناحية الشهادة اللي عنده العلمية المرتبطة في تخصصه. في حال وصول مركبة الإنقاذ أو مركبة التدخل السريع أو مركبة التعامل مع المواد الخطرة إلى موقع الحادث قبل وصول مركبة الإسعاف، يكون بإمكان هذا الشخص الإطفائي أو المنقذ التدخل والتعامل مع الحالة. هذه التمارين أول شيء تذكير التمارين والتصورات الحوادث اللي نتعامل معها، بالإضافة إلى الوصول لأفضل مستوى ومستوى متساوي بين جميع أعضاء الفريق. التدريب بالنسبة للعاملين في خدمات الطوارئ جدا مهم، وأهميته تكمن في الحفاظ على الأرواح. أنا دائما أنبه للمتدربين، تخيل نفسك أنت الشخص اللي موجود في السيارة هذه، كيف تبغي تكون الخدمة هذه اللي تقدم لك؟ يعني يوم تطلب أنت العمليات، تطلب 3 ساعات، تنتظر الخدمة توصلك في ثواني. فنحن نحاول بقدر الإمكان أن نحن نحقق هذا الهدف. طبعاً في بداية الأمر كتخصص طوارئ أنا ما كنت متقبل الموضوع، ولكن بعد مضي زمن من الخبرة اتضح لي أن حياة الإنسان تسوى الكثير. إن الاستجابة لهذه البلاغات هي استجابة لحالات إنسانية. هذه اللحظة تعتبر أسوأ لحظات حياته، أنت أول شخص يشوفها، تنقلب مثلا من موقع الحادث إلى مستشفى متكسر ويدعي لك، كم يسوى هذا الشيء؟ يعني هذا اللي جعلني أنا أتمسك بهذا العمل. يوم من الأيام أنا بكون مثل هذا اللي في الشارع. وكانت الطفلة اللي بيدي يمكن أصغرهن هي الطفلة الأخيرة اللي فقدت النمط. في يوم من الأيام أنا كنت أتدرب وكان مستواي مسعف أساسي، وصادف أن في حادث وكانت الطفلة اللي بيدي يمكن أصغرهن هي الطفلة الأخيرة اللي فقدت النمط. حسيت في وقتها أني أنا ما قدرت أعطي كل شيء ممكن أعطيه لسبب من الأسباب أن مستوى تدريبي وتعليمي، وهذا الشيء اللي خلاني أطور من نفسي. عندما تستجيب الإسعاف للبلاغات تستجيب الإنسان يكون في أمس الحاجة للرعاية الصحية، يكون المريض أو المصاب وذويه في حالة نفسية صعبة.
هاشم 1 هاشم 2 3 هاشم 2 3 يجب. تلقى سيارة الإسعاف البلاغ من غرفة العمليات المركزية، ثم تتجه للموقع. طبعا نحن عندنا نوعين من المركبات حاليا في الخدمة. مركبة الإسعاف اللي هي تكون على شكل فان داخلها سرير، توزيع متكامل للأجهزة والمعدات، وأيضا عندنا سيارة المستجيب الأول. ارسل عاصف باتجاه موقع البلاغ حاليا. وين موقع البلاغ حاليا؟ منطقة كيس من مشكلة هاي ناسك. اوكي. دورها انها توصل بشكل اسرع او تقدم دعم الاسعاف المتقدم. عند وصولها تتعامل مع الحالة، إذا كانت تستدعي النقل إلى المستشفى تنقلها إلى المستشفى. دور الإسعاف ما يكمن فقط أنه ينقل المريض، يقدمون أيضا سلسلة من العلاجات. دائما نقول الوقاية خير من العلاج. احنا موجودين وبالخدمة دائما، ونتمنى انهم ما يحتاجوا لنا. نحن في مدينة أبو ظبي تتقارب عندنا البلاغات موزعة ما بين حوادث أو إصابات وحالات مرضية. الإنسان بشكل عام روحه غالية، راحة البال اللي نكون فيها والسعادة اللي يشعر فيها هذه تأتي كلها من إنقاذ أرواح الناس. دائما نخطط للأسوأ، فمن مهامي وواجباتي أني إذا شفت أي حالة طارئة أسعف الشخص حسب الوضع اللي نكون فيه. رسالتي إلى المجتمع هي الاهتمام بصحتهم والحرص على العادات الصحية السليمة، فالوقاية خير من العلاج. وإدارة الإسعاف بطواقمها الطبية جاهزة للاستجابة للحالات الطبية الطارئة في حال الحاجة إليها، لنصل إلى مجتمع آمن وسليم. احنا إدارة متخصصة في التعامل مع المواد الخطرة. السي للكيميكال، والبي البيولوجي، والآر راديشن، والإن نيوكلير. التعامل مع حوادث اللي تحتوي المواد الكيميائية البيولوجية والإشعاعية والنووية. وللأسف الحوادث اللي صارت للمجتمع، سواء كان تسرب غاز في بيت أو استنشاق مواد خطرة مبيدات حشرية في بعض المنازل، وراحت ضحايا أطفال أبرياء. طبعا البروسيس يبدأ من تلقي البلاغ. طبعا تتجهز الآليات، تجهز الفرقة، فتتحرك إلى مكان موقع الحادث. جيد، السلام عليكم. حاضر في طريق الآن إلى موقع الحادث. طبعا نبدأ بالطوق الأمني، بعدين نكشف على نوع المادة اللي راح يتعامل معها الفريق، سواء كانت في الحالة الصلبة الغازية أو السائلة. كل فرد في المنظومة مزود ببدلات حماية شخصية.
طبعا في المزارع هم أكثر الناس عرضة تقريبا لهذه، لأن أكثر المبيدات الحشرية تستخدم في المواد الزراعية والأسمدة كذلك. غازات، هاي الغازات تعتبر سامة، ممكن تكون قاتلة في أغلب الأحيان. بعد عملية الكشف يتم التعامل مع الحادث. بعد الانتهاء من التعامل تتم المرحلة الأخيرة عملية التطهير، سواء كانت تطهير للأشخاص الكرو نفسهم الطاقم اللي اشتغل في الحادث أو الشخص المصاب في موقع الحادث. بعد الانتهاء من الحادث يتم تسليم العينة الموجودة إلى الجهات المعنية والجهات المختصة. طبعا من الضرورة أي أعراض تطلع على الإنسان المفروض يتصل ب 999. اليوم أبو ظبي، إمارة أبو ظبي هي تعتبر من ضمن الإمارات اللي مسؤولة عن تفعيل وحدات الاستجابة للCPR على مستوى منطقة الشرق الأوسط. إدارة الCPR هي إدارة مهمة جدا من الناحية الأمنية، معرفة أماكن تخزينها، طرق تخزينها، هذه كلها معلومات مهمة. نحن نهدف إلى تطوير قدراتنا في الCPR، واللي يدفعنا للشغف لهذه الوظيفة والتطوير في هذه الوظيفة ولتحقيق أعلى معايير الأمن والسلامة للمجتمع. هؤلاء يتعاملون مع الضحايا أحيانا الموتى. طبعا الميدانيين يواجهون كثير من التحديات، يعني يشاهدون كثير من الحوادث تكون شديدة ومروعة، قد تترك آثار عند البعض. البرنامج هو برنامج للتحصين والدعم النفسي لطواقم الطوارئ، كرس جهد كبير إلى كيف نحصن هاي الطواقم اللي تتعرض لهذه المشاهدات الكارثية. هؤلاء اللي يجون في هذه الدورات كلهم ميدانيين، فيجون بخبراتهم، يجون في ويتكلمون عن الممارسات وكيف تعاملوا مع هذا البلاغ وذلك الحدث وكم كان عدد الضحايا. على أساس بس نبين غالبا ما نستخرج نحن المتغيرات تعطيك إيحاء بأن في هناك شيء غير طبيعي، كان على مستوى العملياتي الميداني أو إذا كان على مستوى الأشخاص. على سبيل المثال زمن الاستجابة، نلاحظ شو أسباب هذه المتغيرات وكيفية وضع الحلول للتعامل معها بحيث أنه ينعكس على الأداء المؤسسي وكيف نرتقي فيه. كيف نتعامل مع الحوادث والحوادث يصير فيها أطفال؟ يكون عندنا ضغط نفسي أو خوف على أطفالنا في السيارة. أنا عن نفسي صراحة بعد ما أشتغل في حادث في أطفال ارتباك نفسي في جسمي، أخاف على عيالي أكثر. كيف أتعامل مع الحوادث؟ بعدها طبعا شو إذا كان مثل الأطفال تقيدنا بالأمر. احنا نمزج النظرية مع التطبيق، جلسات عصف ذهني كثيرة ونتكلم عن الحوادث.
احنا عندنا البرنامج مالتنا هو 30 ساعة معتمد من الأكاديمية الأمريكية. يا مرحبا. السلام الوطني للإمارات العربية المتحدة. The national anthem of United Arab Emirates. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رفرفي يا راية بلادي على كل الجهات، دامنا وشيوخنا في صف واحد ثابتين، دوم شرطة أبوظبي تسهر بعين ما تبات للوطن ومن المواطن والمقيم بكل حين. القطاعات أصبحت مثل الجبال الراسيات، للوطن صمام أمان وعز وأمجاد وعرين. قدمت للدار عزم يختلط بالتضحيات، ترتقي برجالها نخبة صقور مخلصين. الطواري والسلامة العامة جهد وثبات، قايمة في دورها في كل وقت، ما تلين وعي في كل المجالات وتميز في الحياة صامدة. وعيال زايد الطليعة سايرين وعيال زايد في الطليعة سايدين. سيدي معالي اللواء الركن طيار فارس خلف المزروعي قائد عام شرطة أبوظبي، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في المؤتمر الدولي الثالث للطوارئ، والذي تنظمه القيادة العامة لشرطة أبوظبي تحت شعار مواجهة تحديات الطوارئ من أجل مجتمع آمن ومتسامح. يهدف هذا المؤتمر إلى استقطاب الجهات العالمية المتخصصة في التعامل مع حالات الطوارئ الكبرى، والاستفادة أيضا من الآليات الحديثة في رفع الاستعداد والجاهزية، بالإضافة إلى تطوير الكادر البشري العامل في مجال الطوارئ ليكون على أتم الاستعداد والجاهزية لمواجهة حالات الأزمات والكوارث. حفلنا الكريم يشارك في هذا المؤتمر الذي يستمر 3 أيام نخبة كبيرة من المختصين في مجال الطوارئ يناقشون العديد من الموضوعات المهمة في هذا المجال. حضورنا الكريم نشاهد معا عرضا تقديميا عن مديرية الطوارئ والسلامة، فلنتابع. الإنجازات العظيمة التي حققتها دولة الإمارات العربية المتحدة في العقود الزمنية الأخيرة لا بد لها من عين ساهرة على أمن الوطن. فكانت شرطة أبوظبي تواكب المسيرة، تسابق الزمن في التحديث والتطوير للحفاظ على الأمن والاستقرار، لتكون من أفضل الأجهزة الأمنية والشرطية في العالم. تقوم مديرية الطوارئ والسلامة العامة بالمهام الإنسانية التي تعكس الرؤية الاستراتيجية للقيادة العامة لشرطة أبوظبي، وذلك لضمان سلامة أفراد المجتمع من المواطنين والمقيمين والزوار. كما تحرص المديرية على تأهيل الكوادر البشرية التابعة لها وتوفير المعدات الحديثة للتمكن من التعامل السريع في مختلف الحوادث بالسرعة المطلوبة نظرا لأهمية الوقت في إنقاذ حياة الإنسان. كما تم تجهيز أسطول آلياتها بأحدث الوسائل الطبية وفقا لأفضل المعايير العالمية في هذا المجال. تحرص مديرية الطوارئ والسلامة العامة على التواصل والمشاركة في المؤتمرات الطبية العالمية والدورات والورش التدريبية لصقل وتنمية مهارات منتسبيها للحفاظ على حياة الإنسان التي نعتبرها من أهم الثروات التي تستحق الحفاظ عليها، كون القوى البشرية هي الاستثمار الحقيقي في العصر الحالي. Well organized. I'd like to thank the Abu Dhabi Police for graciously hosting us here in Abu Dhabi. We had a great conference here with all the people from UAE, with the police. It was a beautifully organized conference. We had some fantastic... The participation from the Abu Dhabi Police and the ambulance service was something that generally impressed me as a first responder, and I look forward to a future with the future communication and education possibilities with the folks at the Abu Dhabi Police. This conference has been a great opportunity for them to interact and partner with their colleagues around the world. كما تقوم مديرية الطوارئ والسلامة العامة
على بناء تواصل فعال ما بين آلياتها والمستشفيات المنقول إليها الحالات لتجهيز الطرق العلاجية اللازمة لوضع الحالة الصحية، فضلا عن حرص المديرية على التواصل مع الجمهور في مبادرات الإسعافات الأولية في مراكز التسوق ومبادرة الإنعاش القلبي، لما لها من تأثير فعال في إنقاذ حياة إنسان لحين وصول دورية الإسعاف. وبناء عليه حازت المديرية على اعتماد جمعية القلب الأمريكية كمركز تدريب معتمد يقوم بتدريب الأطباء والمسعفين حتى وإن لم يكونوا من منتسبي القيادة العامة لشرطة أبو ظبي. تحرص مديرية الطوارئ والسلامة العامة على المبادرات التي تستهدف الأطفال في المدارس لبث روح المسؤولية والتعاون لديهم، وذلك من خلال مبادرة المسعف الصغير التي تحرص على تعليم الأطفال مبادئ الإسعافات الأولية ونشر الوعي لدى الطفل في حالة حدوث أي طارئ. اللي يسبق الآخر لازم يكون عنده سلاح علمي، يستثمر في التعليم بكل طاقاته وإمكانياته. حصلت مديرية الطوارئ والسلامة العامة على اعتمادات عالمية في مجال الإسعاف والإنقاذ، ساهمت بشكل فعال في صقل مهارات المنتسبين للحفاظ على الأرواح والممتلكات العامة والخاصة، ومنها اعتماد معهد الطوارئ والسلامة متمثلا في فريق المسطحات المائية من منظمة بادي، اعتماد الجمعية الأولية للاستجابة الأولية AFR، اعتماد جمعية القلب الأمريكية AHA، اعتماد البورد الأمريكي بيتا، اعتماد من جامعة ديلاور بالولايات المتحدة الأمريكية، اعتماد الاتحاد الدولي للإنقاذ البحري، واعتماد المنظمة الدولية لنظام البيئة والصحة والسلامة. حازت مديرية الطوارئ والسلامة العامة على عدة جوائز، ومنها جائزة الشيخ خليفة التربوية عن المؤسسات الداعمة للتعليم، جائزة الشيخة فاطمة بنت مبارك للأمومة والطفولة عن فئة أفضل حملة مجتمعية، جائزة سمو وزير الداخلية للتميز، وجائزة القائد العام للتميز الوظيفي. كما حققت مديرية الطوارئ والسلامة العامة العديد من الإنجازات، ومنها إعادة التصنيف الثقيل لفريق الإمارات للبحث والإنقاذ في العام 2019، دخول موسوعة جينيز للأرقام القياسية بأكبر محاضرة للإسعافات الأولية في العالم. وها نحن في شرطة أبو ظبي نسابق الزمن في التحديث والتطوير لجعل مجتمع إمارة أبو ظبي واحدا من أكثر المجتمعات أمنا في العالم، وتقديم خدمات شرطية عالية الجودة للمواطنين والمقيمين والزوار وفقا للمكانة الإقليمية والعالمية لدولة الإمارات العربية المتحدة. أما الآن يشرفنا أن نستمع لكلمة معالي القائد العام ويلقيها العميد سهيل سعيد الخيلي مدير قطاع العمليات المركزية فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. الأخوة الحضور، الضيوف الكرام، يسعدني ويشرفني الترحيب بكم في المؤتمر الدولي الثالث للطوارئ الذي تنظمه مديرية الطوارئ والسلامة بقطاع العمليات المركزية في القيادة العامة لشرطة أبو ظبي، ونرحب بمشاركة نخبة من خبراء العالم للاستفادة من خبراتهم وتجاربهم العلمية في إثراء الجلسات العلمية وورشات العمل المختصة والمختلفة في مجالات الطوارئ بما فيها البحث والإنقاذ والإسعاف وإدارة الأزمات والكوارث وإرشادات التعامل مع المواد الخطرة. وبهذه المناسبة يسعدني أن أتقدم بالشكر الجزيل
للقيادة الرشيدة على رعايتها ودعمها اللامحدود لتوفير الإمكانيات والموارد كافة من أجل الاستثمار الأمثل في العنصر البشري الوطني القادر على أداء مختلف المهام والواجبات الأمنية والشرطية وفق أعلى معايير ومواصفات الجودة العالمية. ونؤكد اهتمام شرطة أبو ظبي بمواصلة التطور المستوى وجودة الخدمة التي تقدمها للمجتمع في ربوع بلادها الغالية. إن القيادة العامة لشرطة أبو ظبي تواصل جهود وفقاً للاستراتيجية الرامية لتحقيق الجاهزية والتأهل الأمثل لفرق وطواقم الطوارئ الميدانية، والتي نحن جميعاً بصدد جعلها الأفضل والأكثر تميزاً في المنطقة والعالم. ونأمل أن يكون هذا المؤتمر فرصة لتقوية وتعزيز العمل المشترك بيننا وبما يحقق شركات الاستراتيجية الدولية تساهم في بناء جسور المعرفة والتواصل لخلق كفاءات ومهارات مستقبلية تساعد في إنقاذ حياة الضحايا أثناء الطوارئ. إنني وباسم القيادة العامة لشرطة أبو ظبي أتوجه بالشكر الجزيل إلى حضوركم الكريم وإلى كل الهيئات الرسمية والجامعات التي تمثلونها والتي شاركت في هذا المؤتمر الدولي. كما أشكر أيضا جميع لجان المؤتمر والمتحدثين والضيوف والمشاركين وإلى كل من ساهم في إقامة هذا المؤتمر الدولي. نرحب بكم في بلد التسامح. وفقكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للعميد سهيل سعيد خيلي مدير قطاع العمليات المركزية. والآن أطلب من سعادة البروفيسور بادي نيكسون رئيس جامعة ألستر. Your Excellency, Professor Buddy Nixon, we're glad to have you on the stage. And most welcome. Distinguished guests and colleagues, good morning, and thank you very much for the invitation to speak with you here today and tell you a little about Ulster University, one of the leading universities in the UK, and our fantastic collaboration with the Abu Dhabi Police. My focus is emergency, tolerance and reconciliation and the lessons we have learned in Northern Ireland. This is something we at Ulster University have been at the centre of for decades. For those of you who don't know, Northern Ireland is a small country of about 1.8 million people and is emerging from a conflict situation. Northern Ireland is a post-conflict society which has transitioned over 20 years to a place of tolerance and common purpose from a place of division and violence. The source of the conflict is based in two communities, one who believes their place in the UK and one who believes in their place in the Republic of Ireland. It is now, after 20 years of peace, recognised as an exemplar worldwide of how to develop and build tolerance across communities. But this work is not finished. At Ulster University, dating back decades, we established the Centre for the Study of Conflict, and it was founded in 1977 as an interdisciplinary research unit within the university. Its central aim was to carry out research on the conflict in Ireland, to encourage the growth of an academic community involved in conflict research, and to support this process through seminars, publications, visiting scholarships, partnerships, outreach, and ultimately impact in our society. The Centre carried out a wide range of studies with particular focus on the immediate context and practical issues to do with institutional and community structures and change. Research on many aspects of things that really cut to the heart of the issues that we faced in Northern Ireland, including people's right to parade and celebrate their identity, segregation in our communities through the building of what are termed peace walls to separate communities, the issues of mixed marriages across different communities,
ethnic minorities, the roles of our church in the conflict, employment and unemployment differentials across different communities, a history which began with one community finding it much more difficult to identify and find employment within our country. Looking at cross-border relations across the Irish Sea to our colleagues in Great Britain and also to our colleagues in Dublin in the Republic of Ireland, and the cultural curriculum within our schools. This allowed us to provide and understand the context for the conflict in Northern Ireland, and then we later moved on to the responses that we could provide and support on our island, including mediation, politics in a divided society, particularly education in the context of peace, the role of women in our conflict, policy evaluation, educational attainment, with one of the key observations being that education was the way to ensure that we developed and maintained a tolerant society, and how we engaged parents and communities through this educational process, and the role then of our local and regional governments in the maintaining of that peace. And critically for this centre, it ensured that its studies had impact in the community, so outside of the university environment at all levels, whether that was government, local government, departments of the civil service, the media, and in fact the wider population. A perfect exemplar of how this has developed was our involvement with and part of the integrated education movement within Northern Ireland. A key process was to educate children from the very earliest age without any boundaries to education, without any boundaries of community, where children from both major communities learned together, shared ideas and experiences together in an important way to reduce conflict and to seed the future of peace. This is now a central part of the educational provision in Northern Ireland, and Ulster researchers, through our UNESCO Chair in Education, have played a vital role in not only establishing but demonstrating that it is a day-to-day contact between children from different communities and different backgrounds in a shared context that establishes friendships that extend beyond school and, most importantly, reduce the future possibility of conflict. To give you a sense of the impact of this integrated education, in the last 2 weeks, the integrated education movement in Northern Ireland has been nominated for a Nobel Peace Prize. Since 1993, the university's research and teaching in this area has been organized through the globally recognized Institute for Conflict Resolution. Research at INCOR is a highly interdisciplinary and draws from a broad range of expertise that spans criminology, community work, governance, peacemaking, psychology, political science, public administration, public policy, restorative practice, social policy, sociology, social work, and youth work. That extensive list gives you a sense of the complexity of the problems that we faced, but also in the way in which we as a university were able to bring together those elements to be able to address the issue that faced us. And this allowed us to take on key elements of research within our community, to look at race and migration, post-conflict reconstruction, peacemaking from within and from below, and all critical issues in Northern Ireland still, but absolutely issues for societies around the world. And our researchers have gone beyond the boundaries of Northern Ireland and have worked in some of the most challenging places with some of the most forward-thinking police services across the whole of the world. We've worked in Colombia, Israel, in Syria, in Lebanon, and really worked to bring our experiences to peace building and reconciliation to bear on the world around us. But as you may know, Northern Ireland is now in the slow and sometimes painful post-conflict period. With 20 years since the Good Friday and Belfast Agreement, we are now looking into a future which is looking into a past which rarely sees the violence now in our everyday life. Within this, reconciliation and tolerance are now major themes, and I understand that in 2019 it has been declared the Year of Tolerance in the United Arab Emirates. This is a worthwhile initiative, particularly in a multicultural society such as UAE, and I hope that our joint work with you, which I will tell you a little bit more about in a second,
can make a major contribution to this initiative and provide a legacy for the years to come. Our research focus at Ulster continues to evolve, and we recognize particularly that poor mental health is a major and growing problem in our society and indeed around the world. The cost of mental health problems to the economy, the National Health Service and to society in UK is estimated at over £100 billion per year. And in Northern Ireland, 1 in 4 people will experience mental health issues in their lifetimes. Compared to England, Northern Ireland has a 25% higher prevalence of mental illness and the highest levels of post-traumatic stress disorder for over 30 countries worldwide. And this is a consequence of our legacy and our 20 years of peace that we are still grappling with. And it is a serious issue and requires a serious response. So in 2018, in the same vein that we established the Centre for Conflict Resolution, we established the Institute for Mental Health Sciences, an exciting new multidisciplinary institute that takes an innovative approach to mental health research. Institute scientists are at the forefront of mental health research, and it unites Ulster University's world-leading expertise in mental health sciences with a range of disciplines from psychology, biomedical sciences, pharmacy, nursing and health sciences, geography and environmental sciences, as place is a critical element of understanding the impacts and causes of mental health, sports sciences and other unique elements of the institution. And we work across these disciplines inside the university and with external partners nationally and internationally to both study and understand why it is so prevalent in our country and what we can do from government down and from the individual up to solve this fundamental issue. An important current theme is suicide prevention in Northern Ireland. A series of major studies by Ulster researchers have deepened our understanding of this serious issue and led to lessons being learned both of the care of individuals at risk and of suicide and for public policy about it. And this is a particular consequence of the background of PTSD within our society. And from this research, we have learned a number of vital lessons. We know that people with mental health conditions, people presenting to services after self-harm, and those who experience traumatic events relating to the Northern Ireland's conflict are at the greatest risk of suicide. We also know that better substance abuse prevention programs and psychological interventions and treatments are required, and we are working with services, both policymakers and emergency services across Northern Ireland to ensure our research leads to change. And we at Ulster have had a long and proud history as a leader in delivering innovative and impactful mental health research. And in the last UK's assessment of research, our biomedical sciences and nursing research were both in the top 5 universities in the United Kingdom for our research in this area. And for 3 years now, since 2016 to 2018, we were ranked as the #1 UK university for the studying pharmacy and in the top 10 for biosciences and in the top 50 in the world in the QS rankings for our nursing. This Institute of Mental Health brings together some centres with significant reach beyond our core activities. £11 million investment in personalised medicine, £5 million in functional brain mapping facility, the only one on the island of Ireland and only one of 2 in the United Kingdom, and £9 million of funding for the Centre for Precision Medicine. We're also committed to community engagement, a key element throughout all of our work, co-producing excellence with experts by experience through Civic Engagement Unit. That is our unit for public and patient involvement and civic engagement. Civic engagement with public and patients is at the heart and core of everything that we do within the Institute, and it is used not only to understand the problems, but to assess the interventions and to facilitate dissemination through novel and impactful routes. A key aspect of this civic nature of the Institute is its capacity to benefit local communities through the provision of direct services, social prescribing, cognitive behavioural therapy, online interventions, all of which are critical and delivered through our institution. And for us at Ulster, supporting the development of evidence-based policy and ensuring our teaching and research can have a tangible impact on communities locally and internationally is of significant importance to us. That is one of the reasons why we are very pleased to establish the important partnership with the Abu Dhabi Police and jointly signing of the Memorandum of Understanding this morning. We know the Abu Dhabi Police is a leader in the Middle East in service innovations.
It is giving priority to preparedness for the future challenges and is seeking to integrate evidence-based training for its staff who work in a very wide range of emergency settings. And we're also aware that the Abu Dhabi Police contributes a wide range of services to the Abu Dhabi region and believe that we can collaborate in many areas to support you. A great deal of preparation has gone into establishing the Memorandum of Understanding that we signed today. But the most important part has been the establishment of strong person-to-person links between our two organisations. This has involved Ulster University staff visiting Abu Dhabi and delivering evidence-based training in applied psychology to senior emergency staff, and those same staff coming to Ulster to short courses delivered by a wider range of my colleagues. This two-way interchange has established mutual respect, I believe, and mutual interest. My colleagues have told me that the Abu Dhabi Police staff are an exciting group to teach, and they bring enthusiasm and professionalism that we haven't experienced before. So I am delighted that I have seemed to have valued the courses highly enough and have enjoyed the relationship with Ulster and have expressed a desire to take this further and work with us on research into the future. So at Ulster, we are very keen to develop our global outreach in areas where we can make a substantial contribution. Through this MOU, we plan to collaborate with Abu Dhabi Police in teaching and research in many areas, including health and well-being of staff in emergency settings, police psychology well-being, emergency staff selection using scientific measures to increase job satisfaction and retention rates. And indeed, Professor Melanie Giles will be presenting later on this particular issue. And I understand that within Abu Dhabi Police there is an aspiration to develop a centre for building capability that would benefit all the sectors of Abu Dhabi Police, including HR and teaching and educational development. And we feel our colleagues here at Ulster can support and enhance that work that you're doing. And although the contact with the Emergency Services Division of Abu Dhabi Police is led by our School of Psychology, who delivered the courses, many of my contributions I believe we can make are linked to our strengths in multidisciplinary strengths in the fields of mental health sciences. And I hope that we can continue this relationship. I also believe that there are relationship opportunities and collaborations across a range of subjects. But I would like to conclude by thanking the Abu Dhabi Police for their hospitality, for the opportunity to collaborate in many ways with them as they continue to develop best practice, build competency and deliver emergent service in a way that develops the trust of service users and makes an important contribution to society. We look forward to working with you. Thank you very much. إذا نشكر سعادة البروفيسور بادي نيكسون رئيس جامعة الستر. حضورنا الكريم، أطلب من معالي القائد العام بالتفضل بافتتاح المعرض الخارجي للآليات مع ضيوفه الكرام ومع قيادات القطاعات. وأطلب منكم حضورنا الكريم أن نبقى في أماكننا لأن بنبدأ إن شاء الله الحفلة الافتتاحية وأيضا كلمة للدكتورة ميثة الدرعي نيابة عن طوارئ السلامة. فنبقى في أماكننا ويتفضل معالي القائد العام لافتتاح معرض الآليات بالخارج والتعرف على أحدث الآليات في مجال طوارئ السلامة. شكرا معالي القائد العام على زيارة، شكرا مدير عام شرطة أبو ظبي ومدراء القطاعات، شكرا جزيلا على ما تقدمونه للدولة وللمجال الشرطي ولرجال الشرطة، فالشكر لكم جزيلا. نبقى في أماكننا حضورنا الكريم، وشكرا لكم حضورنا على هذا التعاون الكبير. وأطلب من الدكتورة ميثة الدرعي أن تتفضل بكلمة قصيرة للمديرية عن دور العمل الميداني في التسامح. تفضل يا الدكتورة. وأخواني الحضور نبقى في أماكننا لانطلاق وافتتاح الجلسة الأولى. تفضلي مع سعادة الدكتورة ميثة الدرعي، حققة من الشخصيات النسائية المتميزة. تفضلي دكتورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. من أرض الإمارات وعلى يد مؤسس الاتحاد وباني الدولة والدنا الشيخ زايد طيب الله ثراه ترسخت مبادئ التسامح، فمن أقواله: إن نهج الإسلام هو التعامل مع كل شخص كإنسان بغض النظر عن عقيدته أو عرقه. فدولة الإمارات العربية المتحدة اليوم لديها وزير للتسامح، وبادرت بوثيقة الأخوة الإنسانية، ومن قيمه رحمه الله
ومن قيمه رحمه الله نتج عام التسامح كعام ترسخ فيه هذه القيم السامية. وفي عاصمة الإمارات أبو ظبي تنتهج القيادة العامة لشرطة أبو ظبي مبدأ التسامح تماشيا مع سياسة الدولة، ومنها مديرية الطوارئ والسلامة العامة التي تقدم خدماتها لكافة شرائح المجتمع الذي يتضمن أكثر من 200 جنسية باختلاف أعراقهم ودياناتهم ولغاتهم التي تعدت 100 لهجة. إن تقديم العون لشخص في أصعب لحظات حياته وأخطرها دون تفرقة أو تمييز لهو الإنسانية بأسمى صورها. فالمنقذ والمسعف والإطفائي يسعون لخدمة هذا المجتمع كل في مجاله ويتعرضون للصعاب من أجلها. فالحفاظ على الحياة والممتلكات من أساسيات العمل في المديرية، وقد امتد إلى الحرص على حياة المخلوقات الأخرى وإنقاذها. كوادرنا تتحرك إلى مواقع عملها يومياً لخدمة الإنسانية وبإنسانية عالية، مستعدين للتضحية بحياتهم من أجل الغير. فالإنسانية والتسامح في عطائهم عظيم، ومن لا يملك في نفسه المساواة بين الناس فهذا المجال ليس له. إن دور المنقذ يكمن في إخراج الإنسان المحشور من الأماكن الضيقة أو انتشاله من تحت الأنقاض أو من المسطحات المائية، فهو يكتسب مهارات أساسية ومتقدمة ليتمكن من أداء دوره بإتقان ولا ينظر لمكانة الشخص أو لغته. وللإطفائي دور لا يقل أهمية، فهو من يخاطر بحياته لينقذ الناس من ألهبة النيران ويحافظ على الممتلكات. كما أن المسعف يتحرك للبلاغات الطبية الطارئة لينقذ شخصاً توقف قلبه أو صعب تنفسه أو فقد وعيه، فهو يكرس وقته وعمره لمجتمعه وخدمتهم. وإن طواقم التعامل مع المواد الخطرة يضعون حياتهم في الخطر للحد من أضرار هذه المواد وحصرها لئلا يصل ضررها إلى البشر أو المخلوقات الأخرى. إن عمل مديرية الطوارئ والسلامة العامة يضرب نموذجاً للعمل الإنساني المتسامح، وهي إحدى مديريات القيادة العامة لشرطة أبو ظبي التي تقدم خدماتها لمجتمع إمارة أبو ظبي بلا تفرقة وبعدل ونزاهة. وأختم بقول الشيخ زايد طيب الله ثراه: التسامح واجب، فإذا كان أعظم العظماء يسامح فمن نحن لكي لا نسامح. وشكراً. شكرا للدكتورة ميثة الدرعي اللي ألقت كلمة عن المديرية، عن دور العمل الميداني في التسامح. حقيقة تستاهل منكم أجمل تحية دكتورة ميثة، تستاهل التحية، لأن حقيقة من الشخصيات النسائية المتميزة الدكتورة ميثة، واللي دائما لها تواجد متميز. أتمنى لك التوفيق أنت فريق العمل دكتورتنا العزيزة. أما الآن فتنطلق إن شاء الله في أولى جلساتنا الحوارية. بروفيسور we're gonna start مع البروفيسورة Most welcome, Professor. Take the stage. Enjoy the time and start, please, the event. Thank you so much. The stage is for you. With the mic, with everything. Have a seat. Thank you so much. أنا أعتقد أني وصلت لنهاية تقديمي لهذا المؤتمر. الآن جلسات حوارية، نتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. راح أكون حاضر معاكم في التغطية وأحضر إن شاء الله غدا. تفضلوا للأمام، مدام الكراسي اللي قدام تفضلوا عليها، ومرحبا بكم جميع. Professor, you have the mic now. Okay, good morning everybody. My name is Melanie Giles and I am a Professor of Psychology and Head of School at Ulster University. I would like to take this opportunity to thank the Organising and Scientific Committee for inviting me to chair the next session this morning. As Professor Paddy Nixon has already said,
This is a very significant day for Ulster University, as we've signed a memorandum of understanding with Abu Dhabi Police. We think this is going to result in a number of exciting new developments, and it's therefore my honour and my privilege to introduce the next group of speakers. So the next speaker is Dr. Russell MacDonald from the Faculty of Medicine at the University of Toronto, Canada, and the title of his presentation is Medical Triage in Mass Casualties Incidents. May I have my slides, please? Assalamu alaikum, good morning. I'm Russell MacDonald from the University of Toronto in Toronto, Canada. And how may I change the slides? I'd like to thank the organizers for the kind invitation to attend. Thank you for your patience while we get this working. I'm Dr. Russell MacDonald from the University of Toronto. Let's see. I'd like to thank the conference organizers for the kind invitation to speak here in Abu Dhabi, and I'd like to thank you, the audience, for joining us this morning. I bring you greetings from the city of Toronto, a city of approximately 4.5 million people who speak more than 180 languages, and we live peacefully and harmoniously, which is unusual for such a multicultural city in this setting. I also bring you greetings from the 2 ambulance services within the city of Toronto. Our land ambulance program responds to 425,000 calls per year, and our air ambulance program does about 20,000 missions per year, and we're one of the largest in North America. My goals today are to talk about the medical management and the medical oversight for an MCI. I'm going to provide you with some definitions. I'll give you a local example that took place in our city not long ago that taught us a number of lessons and introduced some new challenges. And I'll talk about those challenges in general with regards to MCIs. The M in MCI can either refer to mass or multiple. The planning and management of an MCI is quite complex. And the focus for today are the medical aspects of triage for the MCI, very focused and specific, and how EMS responds to large numbers of patients in a very short period of time. I'm not going to be talking about incident command or incident management. That's a lecture or a day or a conference unto itself. Let's start with some basic definitions. A mass gathering is a planned or spontaneous occasion where the number of people attending
is sufficient to strain the planning and the response capacity and resources of a community, a city, or in some cases, a nation. The gathering can be related to social, religious, or cultural, or sporting events, or could include the gathering of people as a result of natural disasters, mass migration, or conflict. And that's the definition that the WHO developed more than 10 years ago. Mass gathering is relevant in terms of an MCI because where there's masses of people, people fall ill, people get hurt, random acts can take place, and access to the sick or injured in such a setting could be very, very challenging. Now, with regards to triage, triage comes from the French word trier, to sort. It was developed by Dominique Jean Larrey, who was Napoleon's battle surgeon, and he developed this as a method to assign resources based on an initial assessment and what resources are available. Triaging is not a formal patient assessment. It's strictly to sort and put people or victims or patients into one of a number of categories. MCIs can take on a variety of settings or a variety of circumstances, whether it be the Boston bombing during the Boston Marathon, an act of terrorism, whether it be as a result of a fire or some other incident in a dense populated setting, or whether it be as a result of a transportation incident, like a train accident in Germany. All of these can be considered MCIs, brought about by different things, but have common themes. Let me give you an example that took place in my city not long ago. Yonge Street is one of the largest streets in our city. It's highly pedestrianized, lots of vehicles, and in and around lunchtime, there can be thousands and thousands of people on the street on a nice day having their lunch and enjoying the outdoors. Shortly after 1:25 on the particular day, we got a call to our 911 or our 999 center for a pedestrian that had been struck by a van. And the report was that the man driving the van was driving erratically. Police, fire, and EMS or ambulance were immediately dispatched. Within about 30 seconds, more than a dozen other 911 calls were received for incidents on that same street, indicating multiple victims. And within about 60 seconds, the first police officer on scene reported that they were pursuing a suspect, multiple pedestrians had been struck, and bystander CPR was ongoing for multiple victims. So within about 60 seconds, we identified that this was not a single pedestrian struck. That message within 60 seconds triggered an MCI response from all our public service agencies. And within 3 minutes, a large number of police, fire, and EMS vehicles were responding to that setting. And that setting ended up stretching over 2 kilometers in terms of the scene. At the same time, because the MCI had been triggered in terms of dispatch, our EMS dispatch also notified the local hospitals and our regional trauma center of potential large numbers of casualties. And our regional trauma center activated their internal code orange. So code orange for the hospital meant we could potentially receive multiple casualties, an external disaster, and began preparing for receipt of a large number of patients. This took place within 3 minutes of that first 911 call. Within 7 minutes, the police officers had arrested the person driving the van. And the EMS was already on scene and initiating an MCI triage and transport. So they had already activated within 6 to 7 minutes their MCI response and set up a triage and transport system to move victims out of that scene. The end result of this were 9 patients being declared dead at the scene, another 16 traumatically injured patients with severe injuries. 10 of them were taken to a trauma center, and 6 of them were taken to immediately adjacent local hospitals. And within 30 minutes, all the severely injured victims had been removed from the scene and had been transported to hospital. And that's from the first 911 call. The last victim, seriously injured victim, was off the scene at 28 minutes. This turned out to be Canada's deadliest vehicle-related homicide, a total of 10 dead in all,
and 15 severely injured patients, or severely injured victims, all of whom now live with permanent disabilities. So in all, 25 people affected by this single incident that took less than 7 minutes. The first steps in setting up or responding to an MCI take place before the triage even starts, and I'll refer to it as the 5 S's. The first thing is scene safety, identifying the threats as soon as they're known and warning the incoming personnel. The second is setup. Try to determine the number and the severity of victims and your need for additional resources. The third is send. Get some information sent from the scene to the dispatch center so appropriate resources can be allocated and the entire healthcare system can be activated, in our case, the hospitals as well. The fourth is setting yourself up, identifying a staging area, and announcing how to get in and out of the scene for both fire, police, and the EMS responders. And the fifth one is starting the triage process. In our setting, in our circumstance, this took place in less than 3 minutes. Interestingly enough, about 2 weeks before this event had taken place, we had had a citywide exercise on an MCI. So it was fresh in our providers and our services' mind on what to do. I'm going to say a word about scene safety. I have a great deal of respect and feel personally responsible for all 2,000 of my paramedics. I do not want them in harm's way. Ultimately, they will be because of their job, but I want them to stay safe. And I always reinforce with them protecting yourself, protecting your team, protecting the public, and protecting your patient, because the situations you're going to get yourself into are hazardous by nature. Whether it's a dangerous scene with multiple parts of cars, or whether it's a scene by an active railway track where trains are passing by, scene safety is paramount. In a traditional triage setting, we're used to taking care of one patient at a time. And we treat that single patient based on injury and severity. We try to identify whether they have a special issue, whether it's a multi-system trauma, a STEMI, a stroke, or the cardiac arrest, and we take those patients to the most appropriate hospital. In the setting of an MCI, triage is completely different. We're not dealing with a single patient. We're dealing with multiple patients that vastly overwhelm the resources we have available at that moment in time. So the process and the concept of triage is very, very different at an MCI. Whoop. MCI differs from single patient triage. It's done a lot simpler. 2 steps involved. One is a global sort, and the second is the individual assessment. And those steps, in some cases, can take seconds or minutes. It's not a formal, long, detailed assessment. The first thing in the setting of a large number of patients is try to get the patients to come to you. Start yelling, start talking, start announcing yourself. And the patients who are walking to you are at least capable of doing so, and their likelihood of having a negative or a significant injury is quite negligible. Once you've identified them and they've come to you, put them in a designated location, tag them as green patients, assign someone to stay with them and keep them informed, and keep an eye on them. Just because they've walked to you doesn't mean they have no risk of a significant injury. So make sure you keep an eye on them. If they cannot come to you, you have to find them, because those patients have potentially life-threatening injuries. Before you do any further formal triage, you want to identify immediate threats to life and carry out life-saving interventions. And that's done before you do the triaging. And that takes less than a minute for every person you encounter. If you have basic equipment on hand and it's within your scope, you can carry out these life-saving interventions. And the key is you do the life-saving intervention, but you do not stay with the patient. You move on to the next one. The key here is if the patient does not respond to a life-saving intervention, you can assign them as an expected death. In the life-saving interventions, I want to focus and stress if I can get this to work. The first is gross hemorrhage control, stopping the bleed. Gross, large-scale hemorrhage is one of the most common causes of losing a victim at the scene of an MCI.
And you'll notice that's a picture a colleague of mine sent me from the Boston bombing. That's a bystander in a red jacket. And what he's doing with his right hand is controlling a gross hemorrhage on the patient's leg. That intervention can be life-saving, and it can be done by a member of the public. So controlling gross hemorrhage and stopping imminent bleeding with whatever source you have, whether it's a t-shirt, a vest, a jacket, or any form of dressing or pressure you can put on the wound. Whoop. Can we back up, please? There we go. The second life-saving intervention is basic airway maneuvers, whether it's a jaw thrust or a head tilt and chin lift to open somebody's airway. You can take them from an obstructed airway to an open airway that hopefully they can maintain. The third is a chest needle decompression for evidence of a tension pneumothorax. Tension pneumothoraces are quite common in the setting of blast injuries, and a simple decompression of a tension pneumothorax can prevent a cardiac arrest and turn something into an open pneumothorax, which can then be dealt with several minutes or further on down the triage and treatment process. And the final thing is auto-injector antidotes in the setting of chemical weapons that can be delivered to a victim fairly quickly, fairly promptly, if you have these available. And once they're delivered, you can buy that person a bit of time until more definitive care is available. Once you've completed the life-saving interventions, a couple of things to bear in mind with regards to MCIs. About 3/4 of the casualties will occur within the first few minutes, often before we even arrive. Our goal is to address that potential quarter of the patients who have a threat to their well-being but are salvageable at the scene. We want to assess each victim individually, and we want to take into account the concept that triage is not a static event, it's a dynamic event, because patients and the situation change constantly during the setting of an MCI. There are so many different tools, methods, systems to carry out triage in the setting of an MCI. They all have a couple of things in common. They all have the similar coding system, whether it's black, red, yellow, and green. They all have advantages and disadvantages. The key here is, if your agency or your system is using a particular system, every responder amongst all the agencies should understand and use the same system, so that you're all speaking the same language, you're all talking the same terms, and you all understand one another, whether you're fire, police, EMS, civil defense, the military, or some other form of first response. You're all using exactly the same system. So once you've done your global sort and carried out life-saving interventions as needed, you want to assess the individuals with a simple triage system. And it's not the triage system we think of in an emergency department when a patient presents and the nurse assesses the patient, does their vital signs, talks about their chief complaint. This is a basic yes-no series of questions to divide patients into one of 4 categories: red requiring immediate care, yellow requiring delayed care, green having minimal injuries, or black being incompatible with life or already deceased. One of the simple systems that's used is referred to as the START system. And I'm not going to walk through each one of the steps, but it's 3 basic assessments. And if you can think of the letters R, P, M, R for respirations, P for perfusion, and M for mentation. If they have any difficulties with either respirations, perfusion, or mentation, they require immediate care. They can be tagged red and dealt with. And speaking of tags, can we back up one slide, please? Thank you. And speaking of tags, identifying victims at an MCI is exceedingly difficult. They may or may not have personal identification on them. We're not going to waste our time trying to acquire it. Patients can get a simple tag. Each tag is numbered. The number can be documented and recorded. Basic information, as well as the triage system, are identified on the tag, and any interventions or therapies or findings can be listed on the back of the tag. And that can be attached to the victim and follow them through their course of care. And in terms of their course of care, they're processed through triage, treatment, and then transport to definitive care
can be organized in a variety of ways. I'm going to show you some pictures of each one of these and ideal methods to do it. There we go. In terms of control of the incident, think of it as two components to it. There's a medical side to the control of the incident, and there's a transport and logistics side in terms of control of the incident. The first, the medical side, if I can get my next slide. The medical side is involved with triaging and potentially treating patients on scene and categorized whether they're red, yellow, or green. And then the transport and logistics side coordinate moving people off the scene and liaising and coordinating with the receiving centers or the hospitals in terms of who's coming. Tracking the patients can be very difficult, as I mentioned. You don't have their names, you don't have their information, but ideally documenting basic initiation of treatment on the card so that it follows them. And the key here is a single entry and exit point with dedicated recorders. So as they come into the triage and treatment area and as they exit in transport, they're being identified and documented. And hopefully that information could be mirrored or married up with the hospital-based information once it becomes available. And for large settings, for large incidents that may span more than a few minutes, that may span in some cases hours, having a dedicated command and control center, typically within dispatch or an emergency operations center, to track the movement of all your assets, all your resources, all your staff, and all your patients. Triage logistics are quite interesting, and there's a variety of ways to do it. This is one of the ways that I find relatively simple if there's time to set it up and if it's one location to do triage. You've got a triage and treatment area that's contained, that's secure, and that's easily identifiable by color. As I mentioned, you have one point of entry, your EMS triage officer, who's the single source sole identifier and intake to the process. Patients flow through the triage and treatment area. They may stop for treatment or they may just continue moving on. And you have an EMS loading officer who's keeping track of everybody exiting the triage and treatment area. To get these people moving, you need a number of assets and resources. In the setting of the example I spoke with, this was our EMS staging area, where we had a number of resources available at a moment's notice once they had responded. An EMS staging officer at the entrance to the staging area, the fire department blocked access to that road and shut the road down. And we had police who were securing the perimeter to ensure that everybody remained safe. Because there were potentially multiple casualties and multiple resources required, an EMS supply truck was dispatched to the scene. And then because this was a crowded area and that 2-kilometer stretch of road had approximately 2,500 people on the road at the time of this, we also dispatched 2 of the large EMS buses to treat and potentially transport the walking wounded, or the patients tagged green. And we also had an emergency egress route, so the route out of the scene for the ambulances to transport the patients to hospital was well identified, well known to all providers, and secured by police. Some of the challenges at the scene of an MCI, not specifically this one, the one example I used, but commonly seen with scenes, a lot of the triage systems don't take into account penetrating trauma to the chest or the trunk. The stop the bleed concept is a great concept, but in many cases, bystanders and first responders don't have the supplies needed other than what they're carrying or what's on their back to deal with significant bleeds. In some settings, the patients who are initially ambulatory can deteriorate, so they need to be watched. And in some settings where there's many, many people who take off from the scene before first response arrives, the hospitals need to prepare for these patients making their own way to the hospital. We were fortunate in the incident that I described, we did not have a lot of patients making their own way to hospital, but that can be the case in some other settings. In dispatch, we already had a system in place to identify multiple 999 or 911 calls to the same incident.
but that can be a problem if multiple dispatchers are taking multiple calls and not recognizing it's a large incident or an MCI. We've put into place dispatch directed stop the bleed instructions, so our dispatchers can give instructions to the person on the phone on how to stop a life-threatening hemorrhage. Having in place triggers and thresholds for an MCI, so you get large numbers of responders and assets to a scene in a time-efficient manner. And we have a concept that we refer to as packaged response, where if we get more than a certain number of calls to a given scene, it automatically triggers a certain number of vehicles and responders to that scene. Triggers for mutual aid. If you have a very large MCI in a smaller setting, you can completely overwhelm your resources, so being able to call in from your neighbors and surrounding areas for help, and then having real-time liaison with hospitals, so you know what the hospital situation is, so you don't overwhelm a particular hospital. And some of the challenges from events in general, I mentioned already a common approach and equipment for all agencies. Within our city, all the AEDs are exactly the same, whether it's fire, police, or EMS. The MCI principles are all the same, whether it's fire, police, or EMS, so that's important. I mentioned triage not being static. Our pre-hospital and hospital systems are very well integrated, and that's important. I've already mentioned provider safety. I want to protect our frontline staff. The concept of life-saving interventions, and getting people off the scene and transporting them as opposed to keeping them on scene and treating them on scene is a favored response. So in summary, I've given you some definitions, my local example, the concept of life-saving interventions, and some of the challenges from MCI. My contact information is here if you're interested in speaking with me about this concept or any of the events. Whoop. We'll go back one. Thank you. This thing is not working. Okay, thank you very much, Russell, for what was a very informative presentation. We do have a break now, but can I encourage everybody to come back at 12 o'clock because we have another 3 presentations to hear.